Tekrardan merhaba. Çalışma kağıdının yanıtları için birlikteyiz. İki alıştırmadan oluşan bir çalışma kağıdımız var burada. İlk alıştırmada sizden istediğim şey şudur. Sol tarafta verilen sıfatların sağ tarafına zıt anlamlarını yazacaksınız. Yani zıt olan kelimeleri. Ve bu kelimeleri de burada derecelendireceksiniz. Örnek olarak klein zıttı groß Istanbul ist größer als Berlin. Istanbul, Berlin, denn da bügt die Lang. Der Nil ist länger als krillermak. Alt. Mein Vater ist älter als meine Mutter. Hoch. Der Everest ist höher als der Ararat. Billig. Antalya ist billiger als Istanbul. Lieber. Ich trinke, ich trinke lieber Kaffee als Tee. Besser. Ich finde VW besser als Opel. Hell. Der Garten ist heller als der Balkon. 2. alıştırmayla devam ediyoruz. 2. alıştırmada size 5 değişik parça, 5 değişik cümle verdik. İlk alıştırmaya göre biraz, biraz daha zor bir alıştırma söz konusu. Sebebi şu. Yukarıdaki alıştırmada sıfatın ikinci hallerini yazıyordunuz. Burada ise cümlenin anlamına göre kendiniz bulacaksınız. İkinci hali de olabilir. Üçüncü hali de olabilir. Hatta bir iki cümlede birinci hali bile olmaktadır. Hemen yanıtları verelim. Der, die schwierigste Sprache der Welt ist für mich Deutsch. Viele Menschen finden Englisch viel einfacher als Deutsch. Am schlimmsten ist aber Russisch. 2. Ein Nokia ist teuer, ein Samsung ist teurer, aber ein iPhone ist am teuersten. 3. Im Juni ist es in Antalya heiß, aber im Juli ist es noch heißer. 4. Die Tickets nach Deutschland sind im Winter billiger als im Sommer. 5. Das alte Sofa war sehr bequem, doch das neue Sofa ist noch bequemer und länger als das alte Sofa.